Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian di antara istri-istri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ke-10 Juwairiyah bintul Harith, yang ke-11 Raihanah bintu Yazid, yang ke-12 Zainab bintu Huzaimah. Nah, insyaallah pagi ini ketiganya insyaallah selesai. Jadi istri-istri Nabi di sini ada 12 orang. Yang ke-10 dulu adalah Juwairiyah bintul Harith. Nah, Juwairiyah bintul Harith ini salah satu daripada budak yang jadi tawanan, cuma dimerdekakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada 2 bini Nabi, ada 2 bini Nabi yang jadi tawanan dah, jadi budak dah, cuma dimerdekakan lalu dikawini Nabi. Yang pertama Safiyah binti Huyai bin Akhtab, ada kalau nomor 5. Ada nomor 5 tanah. Anak dibulati, cuma jangan dicoret-coret. Safiyah binti Huyai bin Akhtab dinta anak Sayyidu Bani Nadir dinta. Itu jadi budak, jadi tawanan, dimerdekakan Nabi, jadi istri dinta. Keturunan Yahudi, keturunan Nabi Harun, itu Safiyah. Yang kedua pagi ini Juwairiyah bintil Haris, itu pun termasuk salah satu tawanan yang jadi budak, kemudian dikawini oleh Nabi Muhammad. Inilah sejarah. Nah, cuma Juwairiyah ini pulang anak kepala suku Banil Mustalik. Ada namanya Guswatul Mustalik, atau orang menyambat Guswatul Muraisi'. Muraisi' itu artinya ngaran sumur, ismu bi'rin, nama sumur, Muraisi'. Nah, nah, penduduknya itu disebut Bani Mustalik. Guru, Bani Mustalik itu di mana? Bani Mustalik itu posisinya antara Mekah dengan Madinah, cuma lebih dekat dengan Mekah. Itu namanya Bani Al-Mustalik. Suku Arab. Bani Khaza'ah itu kalau kita lihat sejarah itu pernah merebut, menguasai Baitullah, Ka'bah. Dan awal-awal itulah Bani Khaza'ah itu ada penyembahan berhala, hampatung. Bani Khaza'ah cuma direbut oleh bebuhan Quraisy pulang. Nah, itu sejarah. Rupanya Bani Khaza'ah itu ada lagi tertinggal sukunya nang masih bertahan, yakni disebut Banil Mustalik. Jadi Banil Mustalik itu sebenarnya keturunan Bani Khaza'ah. Bani Khaza'ah itu kalau bahasa kita musuh bubuyutan orang Quraisy. Nah, ketika sampai ke Banil Mustalik, mendengar di Madinah
Nabi kita Muhammad asalnya orang Quraisy, orang Makkah, banyak menaklukkan guzwah peperangan-peperangan. Rupanya Bani Mustalik ini hendak menghantam Nabi juga, hendak menghantam Nabi, melawan Nabi. Sampai ke telinga Nabi. Nabi Muhammad cerdas ketika mendengar kabar bahwasanya bebuan Bani Mustalik nggih suku Arab yang hendak menghantam Nabi. Nabi kita baduhulu turun ke mana? Ke Bani Mustalik. Pintar. Terjadi peperangan guru, kada jadi terjadi. Nabi Muhammad pintar. Jadi ketika membelok Bani Mustalik itu, nah itu ternyata Nabi kita nang dirabut Nabi sumur, nang sumur Muraisi' atau nah, pintar. Ketika direbut sumur Muraisi', logikanya orang Bani Mustalik itu kada dapat banyu. Nabi Muhammad tuh ibaratnya becatur tuh, ibaratnya panglima perang itu, siasatnya, politiknya harat pinta. Itulah diantara kecerdasan Nabi kita Muhammad. Nah pinta, cerdas, ketujuh musyawarah pinta. Kalau kita mana kada cerdas, kulir minta pendapat ke orang. Nah, sok pintar, sok motor bagus, nggih, kanyol-kanyol. Nah, jadi sumur dikuasai. Apa ada Bani Mustalik? Nah, mengangkat bendera apa? Bendera putih, artinya damai. Nah, cuma resikonya jadi tawanan, jadi budak sama itu di kita. Tak kurung siapa? Anu Juwairiyah bintil Haris. Nah kita lihat, wa kanat min Banil Mustalik falamma gazahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manakala Nabi guzwah memerangi Bani Mustalik. Bani Mustalik itu daripada Bani Khaza'ah dinta. Sallallahu alaihi wasallam wa akhadha sabiyahum waqa'at fi sahmi Sabit bin Qais. Lalu mengambil akan tawanan-tawanan mereka, atau wa ukhidha, diambil akan tawanan-tawanan mereka. Ternyata waqa'at, jatuh Juwairiyah pisahmi Sabit bin Qais, di dalam bahagi Sabit bin Qais. Jadi Juwairiyah itu ternyata ampun Sabit bin Qais. Cuma Sabit bin Qais kada maulah bini. Gitu ta. Mengapa gerang? Entah sidin sudah ada bisi bini, ya kan? Bisi bini. Jadi kada mengambil bini. Cuma pintar. Pakatabaha ala nafsiha bitis'i uwakin min zahabin. Ikam Juwairiyah namanya berasal. Anu Juwairiyah itu Nabi mengarani. Ikam berahai, aku merdeka akan dengan catatan mukatabah. Mukatabah itu ikam cari duit, cari emas sekian 9 ukiyah. Ukiyah dari emas itu duit Arab. Dia unjuk ke aku, ikam merdeka 9 ukiyah. Juwairiyah ini pintar, cerdas. Kemana? Bukah Nabi Muhammad, bukahkan Nabi kita Nabi kita Muhammad. Nabi kita kada tahu lagi nih. Lalu datang ke Nabi. Nah, ya Aisyah berkisah. Ujar Siti Aisyah, nggih, wa kanat imra'atan jamilatan. Ulun melihat Juwairiyah itu seorang perempuan nang bungas. La yaraha ahadun illa akhadat biqalbih.
kada melihat akan Juwairiyah oleh seorang laki-laki kecuali mengambil Juwairiyah dengan hati itu laki-laki. Artinya lelakian itu pasti kehilangan hati. Yang nang di lagu tak, siapa-siapa yang mencuri hatiku ya. Nah, kehilangan hati ngaranya. Ya Allah. Mudahan hati kita di masjid kada bergantung ada bang. Ya Allah. Ada kalau yang 7 orang dapat naungan arash, di antara nang 7 itu adalah orang nang hatinya bergantung di dalam masjid. Bukan bergantung bejuntai itu lain. Arti bergantung tuh artinya munya bulik pada masjid, mudahan kesini pulang. Nah dinta. Ini masjid ini Baitul Mukmin. Masjid ini nurul palah, cahaya orang beruntung. Mudahan kita beruntung beritaan. Dinta langkar juga lah. Orang yang mengarani nurul palah ini nah. Dinta. Apa nyaman banget diingat seberangan kimul. Mudahan kita beruntung. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hidup nih jangan cari gembira, karena di mana aja posisi pasti gembira. Karena di Quran kullu hasbin bima ladaihim farihun. Orang nang didugam gembira, tahu juga dugam. Dugam itu dunia gemerlap. Dugam dunia gemerlap. Cuma ada juga kawan arti dugam tuh duduk gemetar. Ima eleng-eleng atau unggut-unggut. Nah itu mabuk tak. Nauzubillah. Kemudian anak cucu kita selamat, amin ya Allah. Nah itu tak. Ada juga majelisnya itu ada juga. Gitu, tak. Nah jadi hati itu tergantung di masjid, artinya cinta. Nadinta rupanya Juwairiyah ini bisa mencuri hati orang. Gitu, tak. Lawan bubuhan Arab itu nya dasar langkar-langkar. Gitu, tak. Langkar-langkarnya, apalagi Arabnya Arab Adnan, keturunan Nabi Ismail. Di bapak ada langkar, hidung mancung, mata gelap, ya kan? Ditata. Bahari ada abah mintuha, nggih malajeri anak-anak sidin, nata masuk bini ulun, nata masuk bini ulun. Jadi di antara bacaan doa bepupur, nah dengarakan bebinian subuh nih. Nah itu tak terpakai pupur tak itu tak. Nah apa doanya bepupur? Kalau doa bicara amin sudah ada ya. Kalau doa bicara amin, Allahumma kama hasanta khalqi pahasin khuluqi, itu doa becer. Ini bepupur. Oh bebinian. Nggih. Doa bepupur supaya penglihatan orang cantik, bungas. Inta apa anu ja tapaulan di dalam ayat Al-Qur'an. Apa ayat Qur'annya? Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Qala innahu, apa tadi Quran ta? Yaqulu, qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqiun launuha tasurun nazirin. Tasurun sara yasuru tasuru an-nazirin, menyenangkan itu bakarah, itu sapi nang kuning, an-nazirin orang-orang yang memandang. Arti ketika memandang sapi birrul walidain itu orang ketujuan. Berarti guru kayak sapi lah. Anu kisahnya kisah sapi. Inta cuma bepupur, tiup ke pupur, baca salawat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah
pupurakan insya Allah yang bujang capat orang bedetang. Napa orang kehilangan hati? Orang punya kehilangan hati pasti mencari hati orang. Jangan makan kada nyaman, guring kada nyaman. Mau makan teringat padamu, guring ku ingat padamu, bahira gin ingat padamu. Nah, ini TBC ngarannya, tekanan batin cinta. Lain yang tuberkulosis tuh lah ya. Paham ya lah. Nah, ini pil kawin ini nek. Cinta. Rupanya bacaannya itu aja. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra paqiun law nuha tasurun nazirin, tiup ke pupurakan insya Allah orang pelihatan. Ada pelihatan sapi kada bang? Bungas nih sana. Nah, sama itu ulun dasar kada gampangannya abah mintuha tuh di hulu sungai di Pemangkih itu Ibnu Amin tuh sidin melajari tafsir. Jadi ayat-ayat tafsirnya sidin paham. Oh, itu amalannya. Pinta. Apalagi wah ini ulun lihat tutorial kan adanya. Wah ini ulun lihat jangan manusia sumangka gin bungas. Sumangka dikerudungi di apa ngarannya tuh dipupuri, dilukis nang kaya palangi muha. Kaya sumangka bungas. Inta apalagi nang bisa bakurihing. Nah jadi wayah ini ngaran bungas itu kayaknya kawa diulah. Inta mudahan akhlak bungas juga. Amin. Nah dinta. Nah sekalinya si Juwairiyah ini datang ke Nabi, pintar cerdas. Nah ini bebinian pintar nih. Napa datang ke Nabi anu minta tolongi merdeka. Pintar lah datang ke Nabi. Masuk ke Nabi, ujar Aisyah lama dakhalat Juwairiyah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, manakala masuk Juwairiyah ke Nabi Muhammad. Tastainuhu fi kitabatihi, minta tolong Juwairiyah dengan kitabahnya. Nabi Muhammad ulun di mukatabahakan oleh Sabit bin Qais, munya dapat 9 ukiyah emas, ulun merdeka, ulun kedede harta, ulun minta lawan pian. Nah manakala Juwairiyah masuk, karihat Aisyah tuh ada kurang senang. Karihat duhulah alaih. Mengapa kada senang? Khaufa ayyatazawwajha, takutan Nabi Muhammad kalau kuma ambil bini. Nah ini bahaya masuk nih. Nah ditata palamma ra'aha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manakala Nabi melihat Juwairiyah, qala ujar Nabi, ana uaddi anki kitabataki, aku nang malunasi apa mukatabah ikam. Nah 9 emas ukiyah gitu dari emas gitu. Nabi itu mau juki, cuma ujar Nabi wa atazawwaju biki, cuma hakunlah syaratnya ikam ku kawini. Nabi kada memaksa juga, cuma Nabi ini mengatakan kawin itu bukan karena nafsu. Nabi kawin karena siasah tuh politik, cuma bukan politik pangkat lain, politik dakwah. Nah kayak bubuhan wali songo mengawini anak-anak raja. Ketika raja berislam, maka seberataan rakyat berislam. Jadi sekali lagi perlu kita jaga hati. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengawini perempuan bini-bini Nabi karena ada
siasah. Ini anak anak pemimpin Banil Mustalik tadi, tokoh Bani Khaza'ah. Adinta ujar Nabi hakun lah. Qalat ujar si Juwairiyah, naam inggih pun Nabi siap ulun. Yang penting ulun jangan jadi budak, munya jadi bini pian. Oke. Nah jer Aisyah ya juga itu tuh di kitab tak. Nah cuma si Juwairiyah itu rupanya langkar dan inya anak pemimpin Banil Mustalik. Nah dinta itu di dalam kisah. Qalat maka berkata Aisyah, nggih ujar Aisyah, pamara ainam ra'atan a'zama berkatan ala qaumiha min Juwairiyah. Ulun kadede melihat seorang perempuan yang beberkat. Itu nya hati bini-bini Nabi itu memang girah tuh, ada cemburu tuh, ada siapa ada cemburu di madu. Sunatullah gitu tak. Cinta. Cuma itulah Nabi Muhammad nggih dengan akhlak Nabi, dengan adilnya Nabi mampu menghilangkan girah, mampu menghilangkan rasa cemburu. Bahkan ulun melihat di dalam kitab tarikh itu sahabatnya nah bakawan lawan Nabi Muhammad pada-padanya merasa aku nih paling diperhatikan Nabi, paling disayangi Nabi. Itu tak Nabi itu pintar apa ya, pintar cerdas, artinya seberataan karena pintar. Kadang nang ini aja tuh diperhatikan, nang lain kada. Oh sekalinya ada undang di balik bakwan, ada sipatin di orang tua bahari, ada karena pintar. Ini kada adil berataan lawan sahabat tuh sama. Ibaratnya jadi hakim, jadi kodi itu, ibaratnya sidang duduk di tengah, nggih nang seikong dipandang sekian, seikong dicangangi sekian. Kadang nang itu talawas itu kada. Karena itu mah anjur hintalo ampat rak ini kada. Nah berarti karena duit ngarnya sudah. Sama itu cangang aja adil. Kita belajar kitab bajuri tuh. Di kitab fikih, kitab bajuri, adab-adab jadi kodi. Nggih, napa yo munya ada kasus masalah mudda'i dengan mudda'a alaih, mendakwa dengan terdakwa, itu cangangnya harus sama. Harus adil, Bang. Situ munya dicangangi karena munya bepandil cangangi juga. Jangan berat sabelah pinta. Bahkan kantor kadi itu gin harus di tengah-tengah. Dinta kadi boleh di hulu maras orang hilir. Pokoknya di tengah-tengah, orang hulu kadi jauh, orang hilir kadi jauh. Nah, dinta. Jadi alhasil Nabi Muhammad tuh Masya Allah. Siti Aisyah memang cemburu. Cuma Nabi Siti Aisyah memuji lawan Juwairiyah. Mara'aina, kami tidak pernah melihat imra'atan, seorang perempuan a'zama berkatan, nang paling ganal berkahnya, keberkahannya tuh ala kaumiha, atas kaumnya, min Juwairiyah, daripada Juwairiyah. Mengapa gerang? Ketika Nabi Muhammad mengawini Juwairiyah, hari itu sabarataan memerdekakan. Seberataan sakauman, sakampungan dimerdekakan. Gara-gara siapa? Gara-gara Juwairiyah jadi bini Nabi. Jadi kecerdasan sahabat, kecerdasan bini Nabi Juwairiyah, dan kecerdasan Nabi kita Muhammad itu nampak. Kadede di kalangan Nabi sahabat itu apa aja karena nafsu tuh kadede. Dasar seberataan karena Allah. Mudahan hati kita kayak itu, gitu tak. Hati itu kayak itu tenang. Allah berataan ya hati tak, gitu tak. Kadida karena dunia, karena Allah itu kakal, dunia itu kada kakal. Mudahan paham. Gitu. Maujud itu ada 3. Nggih, ada awal,
ada akhir. Wujudnya kita, wujudnya dunia. Dunia ini ada awal, asalnya kadada, sekarang ada, dan macangan dunia ini kadada. Napa mencintai dunia? Karena dunia ini macangan kadada. Mencintai macangan kadada, siap-siap sakit hati. Kita tuh besander kakayu jepuk, siap-siap macangan tajungkang. Pahamnya kala nadin ya nang orang wali, orang saleh, inya cinta anaknya, cinta bininya, cinta benda hartanya. Cuma inya cintanya karena Allah. Mudahan paham, hati ini mudahan sama itu, amin. Akhirat ada awal, cuma kadada akhir. Berarti bagus cinta akhirat pada cinta nang langkar itu cinta Allah. Allah itu kadada awal, kadada akhir. Mudahan paham. Ada riwayat lagi, wakila kil itu sepidak ada beencak imbah menyambat buka. Tahu juga sepidak ada beencak. Kil. Cuma kil di kitab bagus, kil di gerdung ya orang. Nggih. Wakila ada versi kan ternyata anak khilaf riwayat sama ini. Ada satu riwayat lama gazan Nabi sallallahu alaihi wasallam Bani Mustalik. Nabi kita perang melawan Bani Mustalik. Wa akhadha Juwairiyah. Nabi langsung mengambil Juwairiyah. Kalau tadi kan dimiliki oleh Sabit bin Qais. Kalau ini tidak, Nabi kita langsung ambil Juwairiyah karena itu anak oleh kepala suku. Nabi ini kan cerdas, caturnya tuh pintar, politik siasah muluknya tuh harap. Nah itu penting juga dakwah itu siasah. Ulun ada membaca manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Jersi Abdul Qadir Jailani, jangan mentarbiyah manusia. Jangan mentarbiyah manusia kecuali ada beberapa syarat. Napa syaratnya? 3. Munya nang 3 nih, 3 silahkan jadi pemimpin. Silahkan kita jadi kepala. 1, ujar si Abdul Qadir Jailani, menguasai ilmu zahir. 2, menguasai ilmu batin. Inya punya jahir aja dikuasai, batin kada tuh kayaknya bisa nyalahkan orang. Jar abah guru sekumpul bahari muhaddis bisa menyalahkan muhaddas. Mudahan paham. Si muhaddis bisa menyalahkan muhaddas. Ulama bisa menyalahkan hukama. Ahli zahir bisa menyalahkan ahli batin. Punya menyalahkan tuh kayaknya bakal kada mau jadi pemimpin sama itu. Jadi zahirnya alim, batinnya alim. Jangan juga batin tunggal, jahir kada alim. Kena mah hapak-hapak. Apa aja mengaji itu aja kulit tuh jar. Kulit jar. Biar 10 tahun jar mengaji di situ nang bekitab nah. Munyak belum belajar ilmu kesempurnaan nih jar, belum kada bawa mati lagi kitab tuh jar. Nyata ada ke orang mati bawa kitab. Pintar juga bubuhan, pintar pandir tak. Nah, dinta. Coba belajar lon unda aja tengah malam jar. Ilmu kesempurnaan, mengenal diri, mengenal mahapak-hapak ke syariat Nabi Muhammad. Kada boleh orang yang menghinakan syariat Nabi itu kada beadab lawan Nabi Muhammad. Mantaraka syariata faqad asa al adaba ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang meninggal syariat, siapa yang mau ulut-ulut lawan syariat zahir daripada hukum Nabi Muhammad, itu kada beadab lawan Nabi Muhammad. Oh, kada kawa Abu Yazid Al-Bustami bunyi dipadahkan wali, anak besalaman beilang, sekalinya keluar masjid beludah ke dinding masjid.
bulik sih dia, lain wali sih dia, lain wali. Jadi punya ada pengajian ketuhanan cuma kada besubuh, apalagi berucap apa sembahyang ya, kok masa Tuhan menyembah Tuhan ya, nang aku Tuhan ulang. Nah dinta mudahan selamat dinta. Ada pengajian itu ada cuma saiket dinta. Jadi dijaga-jaga dijaga-jaga dinta tenang, ilmu kaya itu tetelah dinta, ilmu kaya itu dijaga. Apa kita Banjar ini nggih terkenalnya ilmu tuh ilmu tasawuf. Itu jujur itu. Ulun ke Sumatera, ke Tambilahan, nggih ke Jambi, ke Muara Tungkal, nggih sama pada Pulau Sumatera juga masih lah. Gitu. Jadi guru-guru di sana, guru Anwar, kami ini guru yang melihat akan Sumatera nih nah, mengaji keluar pada Sumatera. Inya dua, ima ke Jawa kan taparak, ima ke Kalimantan ke Jawa, karena 2 kali pesawat pangarannya. Nya kadede pang Sumatera langsung Riau Pekanbaru tanah langsung ke Banjar kadede, nya ke dulu Jakarta hanya ke, jadi 2 kali 2 kali pesawat. Nah jadi ulun tiring guru wae kakanakan kita nih yang mana-mana mengaji keluar pada Pulau Sumatera, munyak ke Jawa guru wae buliknya fikihnya nah. Berarti Jawa itu terkenal fikih memang bagus Jawa tuh. Mama Didih aja bebinian dia orangnya. Basul Masail tuh kan orang Jawa pintar-pintar. Fikih hukum tuh cerdas-cerdas. Gitu tuh. Ilmu alatnya bagus. Nah dinta fikihnya luar biasa. Nah kalau Kalimantan guru Anore, Kalimantan Banjar nih Banjarmasin ulun tiring, ternyata melajari di majelis, di langgar di masjid, ceramah itu kayaknya yang menonjol itu tasawuf. Coba kita perhatikan itu tasawuf tak gitu tak hampir tasawuf. Cari majelis guru nang gana-gana atau pasti masalah hati. Lawan bepandir tasawuf ini kada mau tahu lawan orang. Kalau pikir hilafiyah, kalau tasawuf ini kan masalah sabar, syukur, ridha, jangan penyarikan, hanya nyaman didengar. Nah cuma pulang kita Banjar ini terkenal tasawufnya kental, cuma ada juga nang Kalimantan tasawuf nang BMP sembahyang gitu. Nah gitu. Bahkan guru Anura ada nih orang Banjar ke Sumatera melajari ini sekalinya BMP sembahyang. Habis kampung kami rusak gara-gara bebuhan Banjar. Cuma nang sasat pang guru wae. Nah pian di Banjar tolong cara mahakan kan pian Banjar juga. Iya amdah Banjar sama Banjar main lato-lato. Artinya bertanggung jawab nih Banjar. Artinya pindah ke benua orang, menyasatakan di benua orang. Maras orang BMP sembahyang. Telah kita memang Banjar, kita masalah ilmu tasawuf ini kental, makrifah nih masya Allah. Cari guru-guru nang itu hampir-hampir pak to pak. Nang dibaca tuh ihya, yang dibaca tuh hidayatus salikin, ya kan? Amal makrifat itu siarus salikin, punya nang tasawuf gitu. Bagus guru, bagus tasawuf parduain kita. Cuma kita ada juga girahnya, jangan kada dibaca fikih, jangan kada dibaca tauhid, karena ketiganya ini fardu ain. Punya tasawuf berataan siapa melajari rukuk sujud khusyuk sembahyang, ya kan? Cuma orangnya sembahyang bedam
Batal sembahyang. Biar husuk sembahyang. Bedaham sengaja batal. Nah itu tuh tanah Nuh ngarannya. Di kitab tuh pembatal sembahyang. Nah itu diantaranya bini Nabi ngarannya Juwairiyah. Kita beralih bola. Malah hari ini habis insya Allah. Kita habisakan biasanya satu-satu nih. Hari ini langsung 3. Kemudian yang ke-11 bini Nabi Raihanah bintu Yazid. Anu guru Raihanah nih kami rasa kada pernah mendengar bini Nabi. Inggih Raihanah bintu Yazid ini khilafiyah. Pian bisa garisi 2. Raihanah itu pendapat Imam Al-Iraqi, Hafiz Al-Iraqi. Sidin berpendapat Raihanah itu bukan bini Nabi Muhammad. Raihanah itu kayak Mariatul Kiptiyah, napa? Budak. Nang kayak Mariatul Kiptiyah itu kan lain bini Nabi Muhammad. Cuma inya budak berian Raja Muqawqis, raja dari Mesir. Karena dikirim surat toh dakwah supaya beriman. Raja Muqawqis bagus. Kada kaya Raja Persia mencari-cari ke surat Nabi Muhammad. Bagus Raja Romawi. Raja Romawi kada mencari dan menghormati lawan yang tukang bawa. Itu tak. Oleh karena itu kerajaan Romawi sampai sekarang masih ada. Di mana? Di Vatikan. Di Italia situ tak. Mengapa geran? Berkat menghormati suratnya Nabi Muhammad. Adapun Raja Persia sampai sekarang hancur. Mengapa jadi hancur? Doanya Nabi Muhammad. Napa gerang? Orang yang mencari suratku je Nabi Muhammad. Ya Allah, tolong binasaakan lawan kerajaannya. Sampai sekarang kerajaan Persia hilang. Kalau Romawi masih ada. Ya kah? Nah, jadi mengapa kerajaan Romawi masih ada? Karena mereka menghormati suratnya Nabi Muhammad. Orang kafir aja dapat berakat Nabi. Kita pulang umatnya nang Islam ini. Mudahan cinta Nabi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nah itu tetap. Nah, jadi pendapat Hafiz Al-Iraqi, Raihanah binti Yazid bukan bini Nabi Muhammad, tetapi kayak Mariatul Kiptiyah, budaknya Nabi Muhammad. Nah, cuma pendapat yang kedua, panah yang kedua, Al-Hafiz Ad-Dimyati. Al-Hafiz Ad-Dimyati sidin berpendapat Raihanah itu istri Nabi Muhammad. Raihanah itu kayak Safiyah binti Huyai, bukan kayak Mariatul Kiptiyah. Pinta, sudah paham? Cocok, kita jarang mendengar nang Raihanah nih, jarang. Karena Raihanah nih hilafiyah. Ada yang memadahkan budak, berarti kayak Mariatul Kiptiyah, pendapat Hafiz Al-Iraqi. Ini kakan-kakan berpulpen nah. Pendapat yang kedua itu bini Nabi Muhammad, dimerdekakan dikawini oleh Nabi. Dimerdekakan dikawini oleh Nabi. Ya kah? Anu berarti kayak siapa? Kayak Safiyah binti Huyai. Dua-duanya suku Yahudi. Mudahan paham insyaallah. Gitu. Kita kada boleh mahina akan Yahudi. Punya mahina akan Yahudi, tahina akan bini Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tuh pintar, cerdas. Mengapa jadi dikawini sidin? Supaya kita nina jangan ada kada sanang lawan suku mana aja. Paham ya? Nah, sama itu. Nang kita kada sanang itu anunya apa tuh? Kelakuannya, tindakannya menjajah Palestinanya tuh nah. Nah pengaruhnya tuh Genuis apa? Jinius nang alihnya menyambet bang. Zionis. Nah dapat sudah Zionis. Nah ngintunya yang kita kada sanang. Ya kan? Ini seberataan umat Nabi Muhammad.
beiman dengarkan ulun, beiman kada beiman, taat kada taat sabarataan umat Nabi Muhammad. Cuma yang taat, yang beriman disebut namanya umatul ijabah. Adapun nang maksiat, nang kafir disebut umatul dakwah. Dakwah itu didakwahi masih dipanggil-panggil, disuruh beriman. Seberataan umatnya Nabi Muhammad. Mudahan kita memandang Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Orang tuh punya hati itu mau memandang Nabi Muhammad. Nang apa aja lawan makhluk pasti kasih sayang. Pasti kasih sayang. Karena nang dipandang itu umatnya Nabi Muhammad. Ulun ada cerita nih lah, menambahi mudahan hati ini berhasil nah. Amin ya Allah. Tapi kada kau aja bulik hujan. Musimnya. Ujian mengaji pian ya. Cuma masya Allah nah, banyak kita di masjidnya masya Allah biar hujan. Gitu tak. Mudahan rahmat bagi hati kita, amin. Apa ya? Ulun melihat di dalam kitab Napa Isul Ulwiyah karangan Habib Abdullah Al-Haddad. Ada orang alim namanya Abu Madian. Abu Madian itu gurunya Fakih Muqaddam. Wali nih cuma umi itu tidak bisa membaca, tidak bisa menulis, kada benahu, kada besarap, kada bemantik, kada bebalaga, kada bisa membaca Arab gundul tuh kada bisa. Cuma sidin ketujuh hadir di majelis. Bepuku apa? Bepuku telinga aja. Orang berkitab sidin enggak. Cuma bulik sidin memakai. Ya kah? Inta mudahan kau memakai berataan. Jadi wali sih dia diberi Tuhan ilmu laduni, gurunya Fakih Muqaddam. Rupanya ada guru kada sanang lawan Abu Madian. Mengapa kada sanang? Anu orang banyak mengaji, orang banyak ketujuh, padahal umi orangnya. Umi itu tidak bisa baca, tidak bisa, cuma orangnya alim. Gitu ta. Itu keistimewaan itu. Artinya alim itu kada pasti lawan membaca, menulis. Bisa aja alim itu dengan badedangar kalau nah orang bahari badedangar kitab gin Melayu Syiarus Salikin, Hidayatus Salikin, Sabilal Muhtadin, karangan tauhidnya Habib Usman Betawi, mengaji gin di belakang rumah di parak-parak benua. Arwah kai itu mengaji kala bio tuh bisa pilih tinjak bahari. Mengapa mati bakar ramat bakubah? Begirap mati tak kumpai itu munya dipitah dibawa ke rumah kayak kunang-kunang masih. Gitu tak. Cuma bakar ramatnya sudah beberapa bulan sidin meninggal, hanyar tibul. Bisa kayak itulah. Gitu tak. Munya hanyar dikubur tuh ada tumbuh kumpai belum? Gitu tak. Itu jar orang tua yang sejaman tah ulun kada menemui bang dia tuh tak. Nah jadi dipitah jar begirap pinta. Lalu ada guru ambil sidin banyu yasin disimbur sidin hanyar pajah takutan kalau ko orang tasambah napa kubur ano tasalah meminta pinta anunya ampih nang begirap kumpai itu. Nah itu orang bahari itulah. Jadi ulun lihat kitab arwah detu tuh Sabilal Muhtadin, Hidayatus Salikin, Syiarus Salikin, kitab-kitab nang Melayu aja. Saurangan nang buyutnya gini. Kitab nang gundul nang kada bebaris tuh berapa buah kitab berisi. Sidin mati bakar ramat saurang pang takutan kalau ku bekermi mati. Beulet burit kermi kalau ngarannya tak orang mati bakubah seorang takutan mati kalau ku bakumbah tuh panas tahu juga ke bakumbah bahasa Banjar bakumbah apa bakumbah panas orang mati begirap seorang mati kubur kadep anggi kai seorang siapa gencang makan itu nang kanyang
Nah itu kaidah ulun rancak sama itu tuh. Abah dia tuh kita hak anak nah ulun nah tuh sumur kai tak jangan tuh sumur kai unda sumurmu mana jangan membanggakan sumur kai sumur cucu mana jadi cucu jangan mengarayakan kai ulah sumur juga cuai jangan Allah lawan mudahan paham pandir ulun hidup ini kadang disumbungakan dada itu tak kadang disumbungakan nggak dada man amila salihan pali nafsi nah dia minta ketika itu bermimpi ketemu Nabi kita Muhammad imbah ketemu Nabi Muhammad curhat ya Rasulullah ulun kada senang lawan Abu Madyan bla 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 itu tak rupanya murid Abu Madyan pun bermimpi juga ya Rasulullah ulun kada senang guru si ano karena guru si ano kada senang lawan guru ulun bermimpi Nabi Muhammad juga kada duanya diucapi Nabi sama cintai inya li annahu yuhibbuni cintai inya karena inya mencintai aku jeung Nabi Muhammad sebenarnya kita umat Nabi Muhammad kada umat Nabi Muhammad jadi mun ada nang tasalah pandir tahilap pandir ya kah atau nang apa-apa anu kadosa gin diambil ke dalam hati maulah kita merangut kena maulah kita kada nyaman kena maulah kita membalas kena mudahan paham insyaallah paham nah dinta nah jadi Raihanah tuh sama itu yang terakhir Zainab binti Huzaimah ini disebut umul masakin mama orang miskin mengapa gerang sidin katujuh menyantuni anak yatim sidin katujuh memakani orang miskin satu riwayat 2 bulan ya kawin lawan Nabi meninggal 2 bulan satu riwayat lebih dari 2 bulan nah dinta oleh karena itu Raihanah dengan Zainab bin Huzaimah itu kada masyhur yang masyhur Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah Safiyatun Maimunatun wa Ramlah Hindun wa Zainabun kaja Juwairiyah lil mu'minina ummahatum maradiyah mudahan kita tak kumpul lawan bini Nabi Muhammad amin mudahan sehat panjang umur murah rezeki rancak berumrah berhaji mudahan anak cucu kita saleh salihah yang paling penting mudahan mati husnul khatimah amin ya Rabbi bil Mustafa ighfir lana ma madha Mustafa balla maqasidana ya wasi'al karami sidana waghfir lana ma ya wasi'al karami fa'ana bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah mudahan beruntung dunia akhirat amin ya Allah.